самалды білесің бе таксиге отырғызсам? Конечно, білем, Ей жаңа таксисің келе ме? Кім деген таксис? Кім деген таксис? Телефон берсін, телефон, телефон ба жаңа? Телефон кімге керек бар мына сізге жаман телефон? Кім деген таксис? Шақырдың ба? Атын білесің ба? Телефон тап берсін мен, телефон жоқ қой, мен телефоным жоқ қой. Не сенде ма телефон, балам қызыма? Қолыңда ғой, атын білесің ба звонда? Кім деген таксис? Кім деген таксис? Атын звонда кім деген таксис? Өзім отырғы жіберейін ба? Еша шақырып бедің, шақырып едің, ә? Кетесің ба? Яқшы, аман бол, яқшы. Қонаққа келдің ба? Бе. Пілешкіңе келдің ба негізі? Незатқа келдің өзі? Пілешкіңе. Алдың ба пілешкіңді? Қақтан ішіп келдің арақты? Жұмысқа бармайсың ба? Ашып келдім, жұмысымды, өз жұмысым, ішіп келдім ғой. А, жұмысыңды ашып келдің ба? Иә. Ішсең неге көшеге шығасың жаман ғой аяқты? Жұмысымды ашып келдім ғой. Е, жұмысыңды ашып келдің ба? Иә. Яқшы тұр бұл, тұр. Яке отырмадың, я шешінбейсің. Кімге звонда отырсаң енді? Тұрсаға келе ғой жылдам. Жылдам келе ғой шығасың, алып келші бұлымды. Қашан келесің, не шығады?